Уӕ райсом хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Абон у мартъийы ӕстдӕсӕм бон. Хуымӕтӕг, фӕлӕ цыма цыфӕнды бон дӕр бирӕ ахсджиаг хабӕрттӕ ӕрцӕуы, афтӕ мӕм кӕсы. Зӕгъӕм, 1965 азы ӕстдӕсӕм мартъийы фыццаг историйы советон космонавт Алексей Леонов йӕ науӕй рацыд гом космосмӕ. Парижы та ацы бон иу мин 660 азы фӕзынд фыццаг ӕхсӕнадон транспорт, астбынатон къарет «Омнибус», зӕгъгӕ, нысан та кодта се ппӕтӕн дӕр. Уӕдӕ махӕн, уӕрӕсейӕгтӕн та ацы бон уӕлдай ахсджиаг у. 2014 азы нӕ бӕстӕйы президент Хъырымы разамынд ӕмӕ Севастополы мэр бафыстой гӕххӕтт Хъырым Уӕрӕсемӕ кӕй баиу, уый тыххӕй. Адӕмӕн сӕ фылдӕр хай иузӕрдионӕй схъӕлӕс кодтой уыцы фӕндыл ӕмӕ афтӕмӕй сӕ царды ӕрцыд егъау ивддзинӕдтӕ. Ацы бон Хъырымы цӕрджытӕн у официалон бӕрӕгбоныл нымад. Уӕдӕ дыууын фыццӕгӕм ӕнусы Уӕрӕсейы ӕппӕты стырдӕр инфраструктурон проектыл банымайӕн ис Хъырымы хид. Хӕдтулгӕтӕ дзы цӕуын райдыдтой 2018 азӕй фӕстӕмӕ, ӕфсӕнфӕндаг та скуыста 2019 азы. Уый тынг фӕрог кодта адӕмы цард ӕмӕ ӕнхъӕлдӕн бирӕты кӕрӕдзимӕ фӕхӕстӕгдӕр кодта. Уӕдӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй раздӕр Хъырымы зӕххыты цардысты нӕ рагфыдӕлтӕ. Цы бастдзинад ма нын ис уыцы бынӕттимӕ, уый тыххӕй та нын радзурдзӕн историйы иртасӕг Сланты Алан. Дӕ райсом хорз, Алан, стыр бузныг дын кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Уӕ бонтӕ хорз, зынаргъ адӕм. Зӕгъ-ма, ӕцӕг ирон адӕмӕн Хъырымы зӕххимӕ бирӕ бастдзинӕдтӕ ис, нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Фӕлӕ айдагъ алантимӕ бӕттын уый дӕр раст нӕу. Аланты размӕ фыццаг цӕгаттаг иранон адӕм уыдысты киммерийцтӕ. Мӕнӕ Ирыстоны куыд баззади Ирыстон фольклоры гумиртӕ кӕй хуыдтой, ахӕм уӕйгуытӕ, стӕй ма Дӕргъӕвсы ком баззади сӕ фӕдыл ахӕм хъӕу Джимара. Мӕ Крымы дӕр уыдысты, раздӕр Крым хуыдтой Кимерик. Кимерик, Кимерикон Боспор, ахӕм топонимтӕ уыди размӕ. Стӕй скифтӕ куы раивтой кимерийцты, уӕд уым фӕзынди, куыд хуынд ӕрцыди, уым ссарди ахӕм адӕм, скифаг адӕм, паддзахон скифтӕ. Уыдон фӕсардысты, сӕрмӕттӕ сыл куы фӕтых кодтой ӕртыккаг азы Чырысти райгуырды размӕ. Уӕддӕр ма баззади зӕронд скифи. Крым, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм ном фӕзынди айдагъ ӕртындӕсӕм ӕнусы, монголты рӕстӕджы. Сыгъзӕрин орда куы уыди. Уый размӕ хуыдтой Таврика. Афтӕ зӕгъынц, нӕ абон дӕр дзы ис бирӕ алайнаг горӕттӕ, зӕгъгӕ. О, раст у. Ис дзы ссарӕн нӕ бирӕ археологон иртасинаг ӕрмӕг ӕмӕ кувӕндӕтты пырхӕнтӕ афтӕ зӕгъынц. Ну, аланты размӕджы уыди сӕ сӕрдар Калак скифтӕн, уый хуынди скифаг Неаполь. Уый фӕнджӕм ӕнусы онг уый дӕр фӕци, ерынджы дынджыр музей, Уым ис ингӕн скифаг паддзах Скилуры, уый уыд фӕстаг скифаг паддзах. Стӕй алантӕ куыддӕр фыццаг ӕнусы алантӕ уым куы фӕзындысты, ну, куыд сӕ зонӕм фыццаг ӕнусӕй, уӕд уым фӕзынди алайнаг горӕттӕ. Фыццаг уыди Хурныгӕлӕны, уый хуынди Дандака. Куыд иронау дӕндаг уымӕй тӕлмац кӕн. Ну, куыд Абайты Васойӕ тӕлмац кодта, афтӕ. Уый фӕстӕ уже фӕнджӕм ӕнусы нысан кӕны иннӕ горӕт, кӕсы хуынди Ӕрдавдӕ. Уый Абайты Васо тӕлмац кодта, ну, йӕ фӕдыл та бирӕ хъуыстгонд адӕм историктӕй. Куыд Авдзор, ахӕм нысан ын уыди. Уый фӕстӕ иу Дыууын дыууадӕсӕм азы мах зонӕм историкон ӕрмӕджытӕй Калак сыгъдӕг, ерн уый хуыйны Судак, кӕй хонӕм ерн. Уый фӕстӕ ма фӕзынди византикон император рӕстӕджы Юстиниан Первый кӕсы уыди. Уый рӕстӕджы фӕзынди дыууӕ алайнаг фидары, кӕсы хуындысты Алустон мӕ Гурзубит. Ерын мах зонам куыд Алуштамӕ Гурзуф. Ахӕм. Мӕ. Сӕ хъахъхъӕнӕг адӕм уыдысты алантӕ, аланты фсадӕй. Алайнаг ингӕнтӕ чи фӕзынди ӕртыккаг ӕнусӕй фӕстӕмӕ. Мӕ сты тынг уихузон ингӕнтӕ нӕй. Айдах алантимӕ баст сты уырыссагау хуыйнынц катакомботы. Кремы та хуыйнынц сыджыт зӕппӕдзтӕ. Уыдон сты ахӕм лӕгӕт ингӕнтӕ зӕххы бын. Фӕлӕ сты чырыстон дин уже куы фӕвӕллохиси иу авдӕм ӕстӕм ӕнусы, уӕд уже вӕрын байдыдтой сӕ мӕрдты чырыстон диныл. Бирӕ историктӕ хъуыды кӕнынц, ома алантӕ базонгӕ сты чырыстон дин динимӕ Крымы. Уый тыххӕй ма куыд чырыстоны таурӕгътӕм гӕсгӕ апостол Андрей рсыди алантӕм Аланский калакмӕ пустмӕ. Ма уый та баст кӕнынц именно Крымы территоримӕ. Ерын вӕрд сты цырдзӕвӕнтӕ Андреян Феодосийы, Судакы, Херсонесы. Афтӕмӕй та авдӕм ӕстӕм ӕнусы уже чырыстон дин фӕвӕлахизи, мӕджы фӕзынди, уый фӕзынди монастыртӕ, то есть чырыстон къордтӕ уже уыдысты Крымы мидӕг. Стӕй дынджыр монастыртӕ уже авдӕм ӕстӕм ӕнусӕй байдайынц. Сӕ мӕ фӕзынди алайнаг митрополи. Кӕсы баст кӕнынц историктӕ, ну, бирӕ рӕттимӕ. Иу иумиог афтӕ бынат ахӕм нӕй. Ну, журнчеды Коктебелы зӕххытӕй. Коктебелы зӕххытӕй уым хъӕу ахӕм хъӕу ис Тепцин. Уым дам уыди фуллаг епархи. Мӕ уыцы епархи баст кӕнын Чалантимӕ. Ахӕм епархийӕ Крымы территорийы уыди фондз дӕсӕм ӕнусы. Мӕ фӕси суанг фынддӕсӕм ӕнусмӕ. Куыд мӕнӕ Кавказы Алани фыццаг ӕнусӕй фӕнддӕсӕм, фынддӕсӕм, афтӕ Крымы дӕр ахӕм азтӕ как раз ӕнусты уыдысты алайнаг адӕм. Алан бахатыр кӕ. Куыд дӕм кӕсы, Герӕй бынӕттонтӕ йӕ зонынц, аланты зӕххытыл кӕй цӕрынц, уый? Дӕумӕ гӕсгӕ зонынц? Омаджы рог бынӕттон адӕм нӕй. Крым у, Крымы цӕрынц бирӕ адӕм. Алантӕй чи баззади, ну, фӕстагмӕ дзурджыстӕм, ахӕм адӕм нӕй сӕрӕг. Бирӕджы сӕрӕнч уырыссӕгтӕ, украинӕгтӕ, сомихӕгтӕ, вирӕгтӕ, татартӕ. Фӕлӕ ирон Ирӕттӕ уыйбӕрц не сты? Уыйбӕрц не сты. Ну, диаспора куыд нӕ джис, фӕлӕ бынӕттон сӕ тугычы хотя дойт аланы ахӕм адӕм нал. Кӕд мӕ диаспорайы кой скодтай, Алан, уӕд нын абон ис ахӕм фадат, мӕ сӕм бакӕсӕм, абон ирыстойнӕгтӕ Хъырымы куыд цӕрынц, сӕ райсом куыд райдайы, куыд ӕрвитынц, стӕй баиуы фӕстӕ сӕ цард куыд аивта, уымӕ. Бакӕсӕм, стӕй раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ. Райсом хорз, мӕ зынаргъ ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ. Хъырымы фӕсивӕдӕн стыр саламтӕ. Ам цӕрӕм уже дыууиссӕдз азы цӕрын ам. Ӕмӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы хорздзинад, рӕсугъддзинад, амондджын куыд уат уе ппӕттӕй. Мӕ цуры ис Виктор, Викторы фырт Сослан Ӕлборты ӕмӕ уын Хӕмыц иумӕ архайӕм Сослан, зӕгъ, Дыууӕ ныхасы зӕгъдзынӕн. Авд азы цӕрын Хъырымы ӕмӕ Хъырым куы раздӕхти Уӕрӕсейы рдӕм, уӕд нӕ фӕсивӕд, нӕ ирон фӕсивӕд фылдӕр ӕмӕ фылдӕр ӕрцӕуынц ардӕм. Чи куыстмӕ рцӕуы, чи улӕфынмӕ рцӕуы. Мӕ адӕймаджы зӕрдӕ уымӕй дӕр цин кӕны. Бирӕ цыдӕртӕ скодтой Уӕрӕсейы рӕстӕджы Хъырымы мӕ райсом ныл, райсомтӕ ныл, хорз райсомтӕ ныл скӕны мӕ нӕ сывӕллӕтты дӕр скъолатӕм арвитӕм, куыстмӕ дӕр ацӕуӕм. Мӕ нӕ бон куыд у, афтӕ нӕ ирон ӕгъдау, нӕ ирон фӕсивӕд Кӕрӕдзийыл хӕцӕм ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр бузныг стӕм, кӕй кӕй нӕм ӕрцӕуынц нӕ нӕ зӕххӕй Ирыстонӕй ардӕм ӕмӕ мах цӕгӕй дӕр бузныг бузныг стӕм нӕ фыдӕлтӕн дӕр, ацы зӕххыл кӕй диссаджы зӕххыл сӕ хъарумӕ се гъдау кӕй равдыстой. Мӕнӕ нӕ хистӕр дӕр у ӕвдисӕн уымӕн. Бузныг, Сослан. Цы ма зӕгъон, ам мӕн фӕнды, цӕмӕй алы Ирыстонӕй хорздзинӕдтӕ куыд хъусӕм, рӕсугъд хъуыддӕгтӕ, нӕ кӕрӕдзи куыд ӕмбарӕм, нӕ кӕрӕдзи куыд уарзӕм, кӕмдӕриддӕр стӕм. Ӕмӕ нӕ кӕрӕдзи рӕсугъддзинадӕй нӕ зӕрдӕ рухс куыд уа, цалынмӕ цалынмӕ. Мӕнӕ фарон симпозиум уыди Ирыстоны. Мардыгӕй аздысты дыууӕ сылгоймаджы. Ӕмӕ цӕуыл дис цӕуыл дис кодтой ӕмӕ кӕнынц. Мӕнӕ гостеприимство уыдоны хъуыддаг. Уый алчидӕр зоны. Фӕлӕ та цы рӕсугъд сылгоймӕгтӕ цӕры Ирыстоны. Ӕмӕ мӕнӕн ӕхсызгон уыди. Мах ӕмӕ буц нӕ кӕнут, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Уӕ зӕрдӕ рухс уӕд. Рӕсугъддзинад хорз у, фӕлӕ ма амондджындӕр куы уат, ӕнӕниз куы дӕт, цӕуылнӕ сӕ амондат. Хорздзинӕдтӕ куы цӕуа, не ппӕтӕн дӕр Хуыцауы Дзӕбӕх ут! Стыр бузныг уын абон мах дӕр ӕппӕт Хъырымы цӕрӕг ирӕттӕн нӕ сӕумӕрайсомы саламтӕ ӕрвитӕм. Стыр бузныг уын тынг рӕсугъд дзы у. Зӕгъ-ма, Алан, хер Хъырымы зӕххытыл цӕрӕнбонты алы адӕмыхӕттытӕ тох кӕнынц, нӕ? Дӕумӕ гӕсгӕ, уый сӕйрагдӕр йӕ хъӕздыг бынӕтты тыххӕй? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг у иу у. Йӕ бынат тынг хорз у, цӕрынӕн дӕр, тынг стратегический хорз авари. Фӕлӕ йӕ миниуӕг дӕр уымӕй у. Адӕм же вот зӕронд бындур кӕмӕн уыдис, ничи диссаг уже ахӕмтӕй. Фесӕфтысты татартӕ, тӕтӕйрӕгтӕ, фесӕфтысты алантӕ, фесӕфтысты готтӕ, гректӕ, нал ис ахӕм адӕм. Фӕстагмӕ Уырысимӕ куы баиу Крым, уӕд уже хӕццӕ адӕм нӕ уыдысты, схӕццӕ сты гректӕ, готтӕ мӕ алантӕ. Мӕ сӕ уыцы рӕстӕджы хуыдтой мариупольские греки. Мӕ Екатеринӕйы рӕстӕджы сӕ ӕрбынат кодтой Азовырдыги. Мӕ ерын ахӕм уыдон иу уыдысты грекъаг культурӕйы бӕсты, чырыстон дины, се взаг уыди грекъаг. Мӕ уыцы адӕми бынӕттон адӕм нал уыди уый фӕстӕ Крымы. Йе афтӕ зӕгъӕн ис, нӕ, ӕмӕ Хъырым у иунӕг ӕрдӕгсакъадах нӕ бӕстӕйы, цӕмӕй дзы уа хӕхтӕ дӕр, быдыртӕ дӕр, нӕ, уыимӕ та ма диссаджы климат дӕр, нӕ? Уый у, йӕ, ну, йӕ хӕхтӕ сты хузон мӕнӕ мох хӕхтимӕ. Афтӕ сӕ бӕрӕг дӕр нӕ кӕныс Крымы куы уай, уӕд ома мох бынӕттӕ сты, афтӕ йӕ хуызмӕ. Мхузон сты. Бӕргӕ нӕм денджыз нӕй, уый фӕлӕ. Крымы бирӕ баззади бирӕ алайнаг топонимтӕ. Мӕ дих кӕны дыууӕ къорд. Иутӕ баст сты этноним алан, иннӕтӕ этноним ас. Фӕлӕ диссаг сӕмӕй у, алан ис айдагъ хохбӕсты. Ас та быдырбӕсты, Крымы быдыры. Ну, бирӕ сты шалдӕр сӕдӕ, сӕдӕйы бӕрц сты, фӕлӕ мӕ нымайын сӕ ницы пойдыл. Сӕ дыууӕ хойӕ, дыууӕ хойджын сты. Обычно иу джубайы алан, иннӕтӕ тӕтӕйраг. Мӕнӕ историкон ӕрмӕджытӕй мах зонӕм алайнаг нӕмттӕ Крымы Ирак, Ревсинал, Перисал, Сурак, Савӕк, Фаиспарт, Хъӕндӕк, стӕй сылгоймӕгты нӕмттӕ Мастира, йӕ чызг Мазея, мӕ бирӕ иннӕтӕ. Вот. Ну, алайнаг бынӕттӕ сты Крымы сӕйрагдӕр хӕххон мӕ хохрӕбын рӕтты. Уыдон сты дыууӕ доны хсӕн. Иу дон Альма, иннӕ Бельбек. Афтӕ. Мӕ алайнаг паддзахад Крымы хуынди чысыл кӕнӕ Крымаг Алани. Гер Хъырымы зындгонддӕр бынӕттыл кӕцытӕ нымад сты? Ӕппӕт ахӕм туристикон бынӕттӕ сты, мӕнӕ кӕй ном ссардтон, алайнаг фидӕрттӕ, алайнаг калактӕ. Туристтӕ дӕр сӕ бӕрӕг кӕнынц, Дуне, дуне, дуне. Тӕккӕ Крымы оставы мидӕгӕй сты. Мӕ айдагъ фидӕрттӕ мӕ калактӕ нӕ Уым ис ахӕм хъӕутӕ дӕр, лӕгӕтджын, сты бирӕ монастыртӕ. Айдагъ уырдӕм туристтӕ ма усӕвын чу. Алан, уӕдӕ ма мын зӕгъ, дӕхӕдӕг мӕнӕ баиуы фӕстӕ ног хид куы сарӕзтой, уый фӕстӕ арӕх ацӕуыс балцы Хъырыммӕ? Ӕз вирусмӕ уыдтӕн Крымы. Уый фӕстӕ нӕма, нӕ? Нӕ. Фӕлӕ уым уыдтӕн алкӕмдӕр. Ал музей дӕр федтам, ну, алайнаг скифаг ӕрмӕджытӕ кӕм сты, уым алкӕмдӕр уыдтӕн. Сӕ уӕлмӕрдты уыдтӕн, сӕ фидӕртты, калачты алкӕйдӕр федтон мах. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, уӕдӕ цӕмӕй ацы сӕрды нӕмӕнг Хъырыммӕ ацӕуай, дӕ фӕллад суадзай, ног ӕнкъарӕнтимӕ сыздӕхай Ирыстонмӕ. Бузныг, бузныг. Стыр бузныг дын ацы райсом нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Дзӕбӕхтӕ мын ут. Хъырымы сӕйраг хъӕздыгдзинад у денджыз, йӕ уӕлдӕф ӕмӕ йӕ рӕсугъд ӕрдз. Ӕмӕ кӕд йӕхӕдӕг стыр нӕу, уӕддӕр йӕ бынӕттӕ сты алыхуызон. Ис дзы бирӕ лӕгӕттӕ, кӕмттӕ, хъӕдтӕ, быдыртӕ ӕмӕ цӕугӕдӕттӕ. Уыцы алӕмӕты нывтӕм бакӕсынмӕ ӕрбацӕуынц алы бӕстӕтӕй. Уӕвгӕ, Хъырым ӕмӕ Севастополь Уӕрӕсейы хай кӕй баисты, уый ӕнӕмӕнг фӕбӕрӕг мидтуризмыл дӕр. Куыд, уый та нын радзурдзӕн нӕ равдысты уазӕг, туроператор Хъайтыхъты Зӕринӕ. Зӕринӕ дӕ райсом хорз. Стыр бузныг дын, кӕй нӕ бабӕрӕг кодтай ацы райсом, уый тыххӕй. Зӕгъ-ма, фӕбӕрӕг ис уӕ куыстыл Хъырым Уӕрӕсеймӕ кӕй баиу ис, уый? Арӕхдӕр райдыдтой цӕуын цӕг? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райдыдтой арӕхдӕр цӕуын адӕм. Стӕй уӕд хид куы скодтой, уӕд ерынмӕ бынтон арӕхдӕр сӕхӕдӕг сбадынц машинӕты ма ацӕуынц. Ӕртӕккӕ мӕнӕ поезд цӕуын куы райдыдта, уӕд бынтон хуыздӕр. Адӕм сӕхӕдӕг ацӕуынц, кӕнӕ мах райсӕм билеттӕ поездыл, стӕй уӕд гостиницӕтӕн сбронировать кӕнӕм ма ацӕуынц сӕхӕдӕг. Ерма, зӕгъ, мӕнӕ раздӕрау исты къуылымпыдзинӕдтыл сӕмбӕлынц ныртӕккӕ фӕндагыл? Мӕнӕ хиды куы фӕцӕуынц адӕм сывӕллӕттимӕ, уӕд дзы хъуамӕ бахъуыды кӕной, цӕмӕй фондз сахаты сӕ бон бауромӕн нӕ вӕййы уыцы хиды. Омӕ гыццыл сывӕллӕттимӕ куы фӕцӕуынц, уӕд сын, конечно, вӕййы зын уымӕ гӕсгӕ, нӕ? Зын вӕййы, о. Тыххӕй уый хъуамӕ зоной адӕм. Ер сымах уӕхӕдӕг зӕгъӕм арӕхдӕр фӕдзӕхсӕгӕн кӕдӕм бауынаффӕ кӕнут, цӕмӕй ацӕуой нӕхи денджызмӕ ӕви фӕсарӕнтӕм улӕфынмӕ? Ну, Туркмӕ цӕуынмӕ кӕмӕн йӕ бон у, уый уырдӕм цӕуын сӕ зӕрдӕмӕ цӕуын. Махырдӕм дӕр фӕцӕуынц денджызмӕ, Анапӕмӕ. Ер зӕгъӕм, уӕлдай сын нӕу нӕ, нӕхи денджыз уа кӕнӕ фӕсарӕнтӕм, сымах сӕ кӕцырдӕм сразӕнгард кӕнут тынгдӕр? Цы сын фӕзӕгъут? Уӕлдӕф, уӕлдӕфы кой куы кӕнӕм, уӕд Хъырым хуыздӕр у. Афтӕ, цӕмӕй дӕ удӕн дзӕбӕх куыддӕр уа, афтӕ Туркмӕ цӕуын. Зӕринӕ, уӕдӕ ма зӕгъ, арӕхдӕр та кӕдӕм фӕцӕуынц сымах руаджы, зӕгъӕм, ирыстойнӕгтӕ? Мах руаджы арӕхдӕр цӕуынц Туркмӕ. Кӕй зӕгъын Уӕддӕр та Турк, нӕ? Туркмӕ цӕуынц, уымӕн ӕмӕ Хъырыммӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕ бон у ацӕуын. Сӕхӕдӕг райсын билет, билеттӕ хӕдтӕхӕгыл, кӕнӕ поездыл, кӕнӕ машинӕтыл, ӕмӕ сӕхӕдӕг ацӕуынц. Туркмӕ та уӕддӕр фӕсарӕнтӕ сты мӕ. Ӕртӕккӕ афтӕ зӕгъ, Зӕринӕ, мӕ балц кӕнын чи уарзы, нӕ мӕнӕ туристтӕ кӕй хонӕм, уыдон сӕхӕдӕг сӕхи барӕй райдыдтой цӕуын ӕнӕ сымах ӕххуысӕй. Уый цӕмӕ гӕсгӕ? Ӕнцондӕр? Бирӕ чи фӕцӕуы уже, куыд ӕй зӕгъон, опытный чи сты, уыдон уже сӕ бон у Туркмӕ та цӕуын мӕнӕ отель, стӕй уӕд билеттӕ, хӕдтӕхӕгон билеттӕ, уыдон нӕма ну, сӕ бон нӕу. скӕнын, уыцы хабар мах скӕндзыстӕм хуыздӕр, афтӕ йӕ зӕгъон. Зӕринӕ, хер кӕмфӕнды куы вӕййынц, уӕддӕр ирыстойнӕгтӕ фӕстӕмӕ сыздӕхынц нӕхи зӕхмӕ Ирыстонмӕ фӕзӕгъынц хуыздӕр никуы у, зӕгъгӕ. Мӕ мӕ цымыдис кӕсы бакӕсын чысыл ӕрфарстмӕ. Фыдыбӕстӕ цы у ирыстойнӕгтӕн уымӕ? Фыдыбӕстӕ у нӕ хӕдзар, нӕ бинонтӕ, нӕ зӕхх, кӕм цӕрӕм. Малфамблай. Ну это же все. И это, наверное, первое слово, первые шаги, первая любовь. Ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр мӕ райгуырӕн бӕстӕ, кӕм схъомыл дӕн, уыцы зӕхх. Мӕ мад ӕмӕ мӕ фыдмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ кӕм лӕвӕрдтой, уыцы зӕхх. Мӕ хӕдзар, Фыдыбӕстӕ. Сӕйрагдӕр миниуӕг. Главное только в большом понимании. Фыдыбӕстӕ мӕ тухӕнты. Бузныг нӕ уацхӕссӕгӕн Зӕринӕ Хирма зӕгъ, цы хъӕуы дӕумӕ гӕсгӕ, цӕмӕй туристты ӕргом фылдӕр раздахӕм Уӕрӕсемӕ? Мӕнӕ фӕстаг азы, мӕнӕ ацы аз раздӕр бирӕ туристтӕ нӕм ӕрбацыдысты. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй бамбӕрстон. Уымӕн ӕмӕ нӕ отельтӕ, мӕнӕ гостиницӕтӕ Фиагдоны дӕр, стӕй уӕд уӕртӕ Дыгуры комы иуылдӕр уыдысты дзаг. Ӕмӕ ӕрмӕст мӕнӕ иу гыццыл ма нӕ сервис кӕй хонынц, уый куы фӕхуыздӕр кӕниккам, уӕд хуыздӕр уыдаид. Махер цы хъуаг стӕм, уыцы уавӕртӕ куыд фӕхуыздӕр кӕнӕн ис? Уарзынц нӕм ӕрбацӕуын, мӕнӕ Пятигорскӕй дӕр куы ӕрбацӕуынц, стӕй уӕд мӕнӕ Ставропольский край афтӕ куы зӕгъай, уӕд уыдонӕн дӕр сӕ, ну, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы махмӕ тынг рӕсугъд бынӕттӕ нӕм и, нӕ хӕхтӕ, уыдон сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц, фӕлӕ иу гыццыл ма дзы цыдӕртӕ, бирӕ цыдӕртӕ дзы. Цыдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ дзы ис, нӕ? Зӕгъ-ма, Зӕринӕ, уӕдӕ, мӕнӕ тӕвд путевкӕтӕ кӕй фӕхонынц, нӕ? Арӕх фехъусын, уыдоныл ӕууӕнк нӕй, зӕгъгӕ. Ды куыд зӕгъыс? На, цӕмӕ зӕгъыс афтӕ? Тынг дзӕбӕх, ну, адӕм Пайда сӕ кӕнынц? Пайда, о. Ӕртӕ бонмӕ сӕхи куы сымбырд кӕной, уӕд сӕ бон у ацӕуын асламдӕр. Гервӕдӕ зӕгъӕм, ацы сӕрдмӕ не мзӕххонтӕй бирӕтӕ бацӕттӕ кодтой сӕхи рагацау? О, бацӕттӕ кодтой сӕхи. Сӕ фылдӕр путевкӕтӕ кӕдӕм сты? Мӕ та Туркмӕ. О, мах адӕм тынг бирӕ уарзӕм улӕфынмӕ. Уый тыххӕй ма кӕй зӕгъын дзы хъӕуы, ӕппындӕр дзы ницы кусыс, нӕ ӕрмӕст улӕфыс. Улӕфынӕй дӕр ма бафӕлайдзынӕ. Зӕринӕ, дӕу мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй дӕ куыстӕй дӕ зӕрдӕ райа, бирӕ фӕдзӕхсӕгтӕ дӕм куыд цӕуа, ӕмӕ уыдон дӕр дӕуӕй арфӕгонд куыд уой, ахӕм амондтӕ уӕд. Стыр бузныг дын. Бузныг, бузныг. Туризм канд фӕллад суадзынӕн нӕу, фӕлӕ ма ног зонындзинӕдтӕ райсынӕн дӕр. Уӕ къухы ӕфтӕд, уӕдӕ уыцы дыууӕ хъуыддаджы дӕр. Рӕсугъд алӕмӕты бынӕтты фӕзыны ног нысантӕ, ног фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ. Иууылдӕр уын сӕххӕст уӕнт. Фембӕлдзыстӕм та нӕ студийы.